C'est une grande disparition. Nous compatissons vraiment avec ces grands investisseurs de notre vie. Un fils du terroir, un fils qui s'est donné corps et âme pour embellir la province, pour embellir la ville en tout cas. Il n'est pas moindre, comme vous le savez, Mbuta Tshiminyi, beaucoup d'investisseurs vont ailleurs installer ou placer leurs capitaux, mais Cartoon a investi dans sa province, province natale. En tout cas, c'est une bonne chose. Et puis, cette station est venue, on peut dire 10 ans après. Si vous pouvez faire l'inventaire, il y a 10 ans, vous ne verrez pas une pareille station moderne, une station vraiment qui augurait, je dirais, les paysages de la ville de Kananga. Et puis, constater cette disparition, vraiment, nous ne pouvons que compatir et vous dire que nous sommes très navrés, très consternés parce que c'est pas facile de rebâtir une pareille bâtisse dans quelques jours. C'est pas facile, monsieur le journaliste. Et puis, on ne cesse de se poser des questions, c'est dit à quoi? Est-ce l'emplacement? Est-ce l'installation même de cette station? Qu'est-ce qui n'a pas marché? Nous nous posons des questions parce que ça a pris du temps pour bâtir la station, mais quelques mois juste après le lancement de cette station, elle est décimée en quelques minutes en tout cas. Nous nous posons des questions. Qu'est-ce qui n'a pas marché? Qu'est-ce qui n'a pas marché? C'est ça la question que nous nous posons et nous en souhaitons même des enquêtes crédibles, une enquête indépendante pour ressortir, pour dénicher vraiment les causes qui ont concouru à cet incendie, qui a mis toute la population mal à l'aise parce qu'on se demandait, est-ce que ça va atteindre l'hôtel? Est-ce que ça va atteindre de l'autre côté? Donc, on était là en alerte et puis, Mbuta Tshiminyi, ce qui fait mal, c'est que notre ville n'avait pas de capacité proportionnelle pour répondre ou pour éteindre ces faits. C'est ce que nous constatons. Cette ville qui est partie, on parlait de Luluabourg, Luluabourg, une ville habitée par les Blancs. Aujourd'hui, c'est Kananga, mais à regarder, à voir le nombre d'institutions que nous avons, mais nous manquons de véhicules anti-incendie, alors qu'on pouvait en avoir par commune, un véhicule par commune. Chaque commune devait avoir pareil véhicule pour pallier à des difficultés ou à des problèmes d'incendie. Mais nous regrettons ce qui s'est passé. Voyez un peu la distance qui sépare l'emplacement de la station et la RVA. Il fallait recourir à la RVA. Et si un autre drame se produisait à la RVA, qu'est-ce qui se passerait? Alors, le véhicule anti-incendie de la RVA est arrivé et après, il n'y avait plus de l'eau. Il fallait approvisionner les véhicules en eau. Donc, vraiment, moi, je dis, les capacités de réponse de notre ville, tout comme de notre province, étaient inférieures, étaient insuffisantes par rapport aux dommages, par rapport à l'incendie. Et puis, ça doit nous interpeller. Aujourd'hui, la politique, c'est bon. Nous sommes là pour nous faire valoir. Mais en ce qui concerne les besoins de la population, qu'est-ce que nous faisons? Et puis, si vous parcourez même les différents budgets de la province, vous ne trouverez nulle part où on a indiqué l'achat d'un véhicule anti-incendie et que, par exemple, l'Assemblée s'est opposée ou encore quoi d'autre. Donc, nous vivons comme cela, comme si on vivait avant l'époque contemporaine, non? Tout doit changer. Donc, cet incendie nous place devant nos responsabilités, place nos autorités devant leurs responsabilités. La ville doit être approvisionnée, même pas la ville, la province doit être approvisionnée en véhicule anti-incendie, pas un véhicule, 5. Nous devons en avoir un par commune, un véhicule par commune. Ça va répondre aux besoins de la population parce que on se sent en insécurité. Mbuta Tshiminyi, croyez-moi, on se sent en insécurité. Imaginez-vous, la nuit là, personne n'a fermé l'œil. Jusqu'à 0 heure. En tout cas, imaginez-vous, il y a eu des hypertendus. Il y a eu des personnes qui ont connu des problèmes de santé suite à cet incendie-là, suite aux flammes de feu, parce que ça ne donnait même pas envie de regarder longtemps. Alors, il est temps de mener une enquête indépendante pour savoir les causes de cet incendie, mais aussi c'est urgent, vraiment urgent, de doter la ville en véhicule anti-incendie. Et puis, les autorités doivent aller plus loin pour analyser les rouages autour de chaque détenteur d'une station. Est-ce que l'emplacement répond aux besoins? Est-ce que la communauté qui est autour de la station est suffisamment informée sur les bonnes pratiques à observer pour éviter des flammes de feu? C'est ça aussi le problème. Alors, tout ceci demande et des actions pédagogiques, tout ceci demande l'implication vraiment des autorités pour sécuriser la population, parce que cet incendie ne favorise pas le climat des affaires. Parce que cette station, son avènement a stabilisé quand même les prix du carburant sur les marchés. Et aujourd'hui qu'elle est décimée, imaginez-vous, nous allons connaître la hausse des prix des produits pétroliers. Et puis, même les travailleurs qui étaient engagés là-bas sont d'office au chômage aujourd'hui. Alors que ce sont des pères, des familles, comment vont-ils vivre? L'investisseur a perdu. Et qu'est-ce qu'il faut faire? Est-ce qu'il sera dédommagé par les services d'assurance? Est-ce qu'il aura accès, par exemple, au crédit? Ce sont des questions-là que nous nous posons. Sinon, c'est une grande perte pour notre ville, c'est une grande perte pour notre province et nous en sommes très consternés. Voilà, banangi ni balondi ba Mbuta Tshiminyi officiel, twasakidilai bua lulamatu luenu ku chaîne wenu munanga, disanka dia bungi bua kunenzela bulongolodi ebu, dituku dia lelu twakidila pa plateau wetu Mambu Irene Mbombo bua kuakula nenda pa malu a bukoye mu tshimenga. Nimase musangu mushale twakakula pa mianda eyi, pa mulubu uvua bubayi kufila kudi mulombodi wa tshimenga, pa makebulula uvua bubayi kuenza pa mianda ditayila bukoya, munda mua tshimenga tshia Kananga. Kunyima kua mulubu oyo mumana kufila, mulombodi wa tshimenga ukupatula mukanda udi ukandika dikeba dia, bintu byonso bidi bikeba bukoya munda mua tshimenga tshia Kananga. Nanku mupesha bamwene mwabu ngondo mujimu wani wamuna mushindu wa kudilongolola bwani mankenda abwele munda mua tshimenga tshia Kananga. Nanku kubwa tshinyi twakubikila Mamu Irene Mbombo pa plateau wetu, mulombozi wa cadre de concertation urbaine, ka société civile mu tshimenga tshia Kananga. Mamu Irene, tutukele mioyo. Wetu awu Mbuta Tshiminyi, ni twasakidila bua dimbikila mu bulongolodi ebu. Voilà, nimase musangu mushale nakakuakidila muaba bua luapolo anyi mulubu unu bubayi kufila lulushile makebulula anu bubayi kuenza pa mianda ya bukoya bimankende munu mua tshimenga tshia Kananga. Bamfumu bakumvua kulomba kwenu mfumu wa tshimenga wakuli kupatula mukanda udi ukandika midimu anyi mianda yonso idi ikeba bukoyi munu mua tshimenga tshia Kananga, nikupesha bamwene mwabu ngondo mujima. Tshiena mumanyi pano kuakidila muanda eu disanka dienu didi mushindu kayi? Twasakidila Mbuta Tshiminyi udi bamwene mwabu bamanye bonso ne mudi muntu kubavuluija. Patwakumvua lumu lua arrêté udi muludiki wa tshimenga tshietu, maire de la ville, muya kuangata bua kumona mua kulombola malu adi atangila manyanu mu tshimenga ne malu adi atangila diasasa dia tu biapu ku luseke lua njila ne bidi bitangila kudi bangenda mushinga badi bateka bintu mu njila, bapangisha bantu mua kuendakana bimpa. Tudi baye kusanka bikole vraiment. Mumoni mukanda udi maire de la ville muye kuangata muye kutobiala kayi kutata bua dimuteka dia mu tshienzedi to. Kakuikadi ma kudi tshibuejakaji to. Ne tuetu societe civile netuikale kunyima bua kulondakaja bua ne mukanda udi maire de la ville muangate muikuteke mu tshienzedi anyi ki muuteke mu tshienzedi. Simu mvua kubuelela muaba wa kukuambila bua ne. Ndi mukuteleja Ke musangu wa kumpala udi bapatula mukanda wa buena eu. Bikala mikanda mipatuke pa misangu bantu badi basa bibi ba bungi batu babia makanda, ba bungi badi baye ku ma reseaux sociaux ku bisanji bakula bela meji bua ne eu musangu nebikala bishilangane ne bitu bienzeka matuku onso. Tuasakidila Mbuta Tshiminyi bua lukonko. Tshindi mumanya ntshia ne, kakuena muntu ne makanda mutamba mbulamatadi to. Et puis kakuena muntu ne diyi ditamba dia mbulamatadi to. Mairie udi muikala institution etablie legalement. Et puis mairie udi ne mudimu wende mumuinyikila. Wewe muendakana mu tshimenga tshia Kananga lelu kamuena mushindu wa kuendakana, bintu badi bapanyisha ne mu njila kakuena muaba wa kupitshila. Tu biapu tukese tukese tua mu malata ntuasa, tshitshiampa bapanyisha, makanya makole bapanyisha, bionso abi badi bendesha kudi ntukutuku, badi bendesha biapu binene ba nzubu ya miaba ayi banua, balua kupanga mua kulombola kudi biamu bidibu bendesha bituala nzubu. Tangila apa patudi tubikile ne pa MONUSCO ne muaba uvua kudi photographe papa wetu eu El Michel muasa tshiapu tshiende. Wewe mutangila muaba au lelu kakuena muaba wa kuendela, kakuena muaba wa kutuila dikasa to. Mbuta tshiminyi Kananga aka nunku kavu ville muibidi kunyima kua ville eu udi babikila ne Jadotville ku mankenda. Bualu bavua babikila ville wa Likasi muikale ne mankenda a bungi bu yeye wa kumpala Kananga kalondela. Kadi lelu eu nunku Kananga kadi mushindu kayi? Bituikala basombe mushindu eu bu ne tudi mu tshisuku, kamuena mfumu anyi? Nansha mu tshisuku mutu utu ulombola, nansha munkatshinkatshi mua nyama itutu tuamba ne kayena ne lungenyi ne meji, kutu nyama utu ulombola nyama mikuabu. Kadi mutudi tuetu mu tshimenga tshia bantu ne mesu ne matshi, bantu ba lungenyi ne meji mbatutekele ku mutu kua tshimenga eu utudi tubikila ne maire de la ville. Maire de la ville institution udi urepresente mbulamatadi. Mmumue ne, kakuena tshia makanda udi mua kupita mbulamatadi ku bukole to. Ke bua tshinganyi tubuelela pa muaba eu, bualu bitu bilua kutuala interference. Umona mairie wenza communique utuma ku tshisanji, ulua kumona kudi cabinet ka gouverneur kenza communique katuma ku tshisanji bua kushipa communique wa maire de la ville. Ki oui, ki lutatu lukole lutu lulu kupangisha mapangadika makuabu bua wewe kubuela mu tshienzedi. Ki bua tshinganyi tutu tulomba kudi bua eu musangu mudimu yaye kuenzeka ikala coordonne. Ikale coordonne parce que gouverneur wa tshimenga nkayende mudimuenena mushindu udi tshimenga tshilua manyanu ya kupandesha diba edi kakuena muaba wa kupitshila to. Mbuta tshiminyi, on ne souhaite pas. Kadi mashinyi manene adi endakana aa, oh mapambuka njila ayayi kushikila ne course wawu penyi? Anu mu bantu, bualu bantu mbayinonde njila. Kakuena muaba wa kupitshila, kakuena muaba wa kudiata makasa, bintu mbadika panshi. Mbuta tshiminyi. Kadi bantu abo badi benza midimu ayi bua kudisha meku abu. Nudi bambile ne bumbuke ku mielelu ya njila, bayaye penyi? Nudi babalongoluele miaba ya bobu kuya. Mbuta tshiminyi, muaba yonso itu bulongama. Et puis, wewe mupete kela njiwu, udi udikengesha d'abord wewe, udi ukengesha ne bana bebe. Autant mieux kusomba muaba udi muikale securite webe bua ne umone mua wewe kulubula bana bebe bimpe, kubalombola bimpe, muikale ne muoyo ubatebelela, bualu njiwu idi ku diulu, bisalu bidiku, bantu basomba mu tshisalu, basomba miaba idi milongolola, bantu kabayi kubuela mu njila. Mbuta tshiminyi, ki mbimpe kuikala ku encourager bualu bubi to. Tangila pa triangle udi ku luseke lua MONUSCO, bantu mbateke bintu ne mu njila, bualu tudi tukenga tuikale tupanyishile mu njila. Njiwu idi mua kumueneka mu njila amu, tudi bayimanye anyi mbuta tshiminyi. Et puis muntu yonso udi ne budikadidi bua kuendakana mudilekelele mu tshimenga etshi tshia Kananga. Ba pieton batudi tubikile ne tuetu badi benda ku makasa, tukatupanga mua kuendakana, ukadi wenda ne lukasa lukasa, udi mua kuya kudiata pa tumata tua bende, udi mua kuya kuitshikisha bukula bua bende, bukula abu muena bumusombela mu njila. Lelu makala badi bapanyisha anu munda mua tshimenga. Non, non. C'est quand même une ville. Ville udi ne tshia kuikala ne bulongame mbuta tshiminyi. Babueja bantu mu tshisalu, bantu bapangisha miaba milongolola, balekele kuditeka mu njila. Njila ng'wa mbulamatadi, ki ng'wa muntu. Ni muvu bimpe muudi wakula. Kadi bantu aba basombe mbuena kuamba ne, mbulamatadi kena ne makanda to, mbapita mbulamatadi ku makanda. Bualu papa MONUSCO padi wamba pa Bopele Michel apu, lelo etu tumona badi mua kumbusha bantu abu lelo, bakele umuna bapingana. Tuye pa tshisalu tshia Nkashama pa Kin-Med. Misangu bu munyi ikadi bumbusha bantu muaba au, tshisalu atshi tshifu. Makelele upete tshisalu atshi pingana. Donc mbulamatadi wetu kena ne makanda a ku maitriser bantu, kena ne miaba ya kuteka bantu to ba kumupita bungi, bamba nanku awu. Twasakidila Mbuta Tshiminyi. Udiku mumanye ka adage aka katu bamba ne, les sols et les sous-sols appartient à l'Etat. Mumue ne bionso bitudi tuetu nabi, bionso bionso mbia mbulamatadi. Mbulamatadi kena mua kukengela tshintu to. Pikala umona mbulamatadi udiabakena, umanye ne mba animateur badi, kakuena bualu budi mua kukolela mbulamatadi to. Pikala umona ba animateur bakuabu batangula, tshiena muambe ne ba animateur betu mbatangula to. Ba animateur betu mbangata mukanda udi reglementer kudi insalubrite mu tshimenga tshia Kananga, ma kiosque anarchique. Ke tshidi tshileja ne mbadimanye, mbamanye pouvoir udi kunende mu bianza, mbasue ku faire executer pouvoir awu bua ku ramener population à l'ordre. Alors mbulamatadi kena mua kutamba to. Lukonko lumvua musue meme bua tuetu kudiela muaba emu ulua ne, bidi biye kuenzeka munyi bua kutuala bantu bonso bua bobu kumbuka mu njila, parce que mikanda ya buena eyi bakatu bayangatangata bikole. Ke musangu wa kumpala ti. Ilu kushala mu tiroir lettre morte. Ke pashishe ntua kuamba ne kakuikadi malu a interference to. Muntu mudipeshe bukokeshi, muyi kuasa nzubu mu trottoir, muaba udiyi ne kayi musumba, muaba udiyi ne kabayi bamupesha to. Badi bubumbusha basumba kudi nganyi? Non, non, basumba bibi. Padi usumba bibi, udi uperde. Ke tshinganyi kudi mukelenge journaliste, diba dia kufika, on n'encourage pas ça. On ne veut pas un État faible. On veut un État qui fait respecter l'ordre et puis tuetu katuena mu tshiasasa to. Tudi ne balombodi batudi ne tshia kunemeka. Ki bua tshinganyi meme ndi ngamba ne maire de la ville wetu wa Kananga ne equipe wende mujima bateka ma moyen onso logistique adi akengela bua ku accompagner kudi arrete bua ku accompagner execution wa arrete bualu ndi mumanye ne maire de la ville nkayende kaku faire executer arrete. Il faut la police, il faut les bourgmestres. Les bourgmestres doivent appuyer l'arrêté wa mfumu wabu maire de la ville. Des fois udi umona maire de la ville wangata kudi mukanda wa buena eu, bourgmestre ishale yoyo mu tshikongo. Non, non, bourgmestre idiku bua yoyo ku faire respecter kudi arrêté eu. Ke bua tshinyi tudi tulomba bourgmestre yonso idi impliqué bua ku faire respecter arrêté. Maire de la ville asonsolola batudi tubikile ne kudi bampulushi betu ba mu tshimenga tshia Kananga, bualu tutu tumona imue misangu bakabaye mu njila bua kuipata badi bapanyisha bintu, bakabanyenga bintu. Bua kuipata badi bapanyisha bintu, bakadi bitshikija. Mudibu bafila un mois bua kusonsolola ba muena muabu, ne tuetu bena société civile tudi tudibuinka bua kusonsolola. Papita ngondo mudi bafile eu, muntu kayi mumbu apo bobo munyenga bintu biende, ki bualu buetu kabidi to, parce que tshitudi basue kuenza ntshianyi kudi bamfumu betu kabasokomi kunyima kuanyi, nul n'est censé ignorer la loi. Il faut sensibiliser l'arrêté, il faut informer la population. Non, il faut des actions pédagogiques, purement pédagogiques, afin d'atteindre toutes les couches de la population. Badi bakengele ku notifier, il faut les notifier. Par exemple, bonso badi basa ma kiosque. Moi, je pense que maire de la ville udi ne tshia ku notifier personnellement bantu abu. Au besoin ku babikile mu bureau bienda bua kuyikila nabu bikala bamanye. Bua papita kudi bateki ba bulongama, muntu kalu kudikuata mu mutu to, ku mutu to, muntu kalu kuditua kelamba ne to, bualu nanku perdre bintu bianyi bionso to, bualu bakadi baba informer. Bualu bukuabu, la police udi upueka mu terrain butatshiminyi. Il faut kuela meji bua ne bampulushi baya kusomba abu ne banua mayi mushindu kayi? Ni badiakanganyi parce que badi mu requisition, donc badi kukuata mudimu mu dibikila dia maire de la ville. On ne peut pas dire que bantu abo badi babafuta mafutu abu, bangata mafutu abu au babaisha ku utiliser bua malu a salubrite anyi malu a construction anarchique de kiosque to. Il faut penser à cela parce que pumvua inzala naye kushiminyina bua kunyenga mamu wa bende bintu pangapa kayi mubiala panshi to, amunyenga nabi ne udi muadije bintu mu njila. Udi mumvua? Il y a des aspects qui doivent être pris en compte avant même lancement wa bampulushi mu terrain, kubalongesha mua kunemeka manema a bantu kabayi kulenga bababa ba bende pambidi to, kudi kubalongesha bua ne kabayi kunyenga bintu bia bende to. Panudi nunyenga bintu bia bende, nudi nuya nabi pe. Muntu udi mua kubilonda pe, udi mua kubipeta munyi bualu nkapital ka muntu. Donc, il y a des aspects qui doivent être pris en compte sur lesquels la mairie, tout comme la société civile, devrait travailler pour éviter des problèmes à la longue. Sinon, l'arrêté est là, nous appuyons, nous encourageons l'action et puis nous appuyons l'exécution de cet arrêté. Munkavu mukwambila mbuta tshiminyi ni tutuma basonsoloji betu mu terrain bua bobu kuyi kusonsolola bamuena muabu badi bapanyisha bintu mu nshila, badi ne makiosque badibakile mu bobu kabayi ne autorisation wa kuibaka to. Société civile udi ne tshia kubasonsolola bua bamona mua kumbusha kiosque yabu mu bobo nkayabu, pamutu pa kuindila ne katumba kalu kumbusha, pamutu pa kuindila ne bampulushi balu kumbusha ku bukole. Donc il faut le faire volontairement. Et puis c'est ça même l'approche que nous voulons, approche wa non-violence, kusonsolola et puis bantu bajumbukila. C'est un peu ça. Voilà. Mukanda yo kampatu ko kukaji lumingu lujima. Donc kushala ngo lingu isatu pangondo mujima udi maire de la ville mu kufu. Kugamba ni nusonsolole matuku ngendaye kana ni muno bwani kana kukumbaji kana kwatenda conscience ya population mudisonsolola misango bakwabu ini bakwate ni bipata kabayi lu kabayi bapete information mu Twasakidila mpetshi bua lukongo ludumela ndi musue kukuambila ne dituku dia makelela nituenze meba abidi meba asatu mubadi ne tshia kusonsolola deja bua kubapesha malongesha kampanda adi mua kubambuluisha bua bamone mua kusonsolola bamuena muabu pa malu adi atangila kudi insalubrité publique, malu adi atangila dilama dia bana kudi mu tshikondo etshi tshikadi bana baya mu congé, ni malu adi atangila difuta dia taxe sur étalage. Mumuni tubangisha ka dilongesha makelele patekele bashikisha ka dilongesha pamuapa lumingu ludi lubangisha sensibilisateur ni kale mu terrain mu commune yonso ya tshimenga tshietu tshia Kananga bua kusonsolola bamuena muabu ikuikala masonsolola adi ne tshia kupita kabidi ku bisanji bietu bishilashilangana bua eu wikala kayi mupeta busonsolodi kudi bamuena muabu baya benda mu njila udi mua kubupetela ku tshisanji mumvu muamba bakuabu mairie ne abanotifie ne abatumine mikanda bua kubambila ne muaba unudi basa eu ki muaba wenu to kanuena ne bukokeshi bua kuasa muaba eu to. Bualu bua insalubrité publique mbututangile twetu bonso nansha bena ma parti politique katuena anu mua kuikala bua kuikala kuluangana bua mamfumu ne makelenge to, ne tudi mua kuikala tukuatshile ditunga mudimu mu mushindu wa ne ditunga dikale mu mankende, bisoko yetu ikale mu mankende, ba électeur betu mene bikale mu mankende. Tshitutu tukema tshiane kudi betu ba politicien. Adi abatonda makuabu malu a mamfumu ne makelenge. Kadi udi ulombola mu tshimenga manyanu muntu eu. Ki nkonko itu tudiela. Voilà, nkonko itu tudiela. Nyuma se mu mankenda a tshimenga, responsabilite kayena anu kudi bantu badi banudi balomba ne bumbusha bintu ku mielelu ya njila to. Mairie bienda udi ne responsabilite mua kutela muaba eu kusonsolola bampulushi, kubafuta bua ne kubamotive. Tshikuabu tshintu kabidi mamu Irene ntshia ne nudi mua kusonsolola bimpe ku mielelu ya njila bua kushala kutupu. Nudi mua kusomba diamvua, nudi mua kusomba tshibote, tshiena mumanye bizubu abi nyayi muele mu tshibuta anyi muende nabi anyi bingele bia ku muelelu wa njila aku. Vraiment, vraiment, vraiment. Tuasakidila bua lukonko luudi ungela kudi mukelenge journaliste. Meme ndi musue bua ne paudi usumba diamvua, udie diamvua mu njila, wanji kulama tshizubu atshi. Anyi paudi usumba tshibota, mukelenge journaliste, kadi wewe mukazaku udi uya kudia mu njila munyi? Mukelenge journaliste, paudi usumba tshibota, ambila mamu muena bibota ne, Indila ndie tshibota tshianyi etshi, nkupesha tshizubu tshia tshibota bua wele mu sashe, bualu batu bapanyisha bibota, batu basangisha bizubu abi baye kubipesha bena nguluba badi bamuna nguluba. Mona paudi musumba diamvua, ubule diamvua muaba udi muena diamvua, umupeshe tshizubu tshia diamvua. Au cas contraire, angate tshizubu tshia diamvua, tshizubu tshia tshibota, ele mu tshibuta, ele mu sashe kudi mutatshiminyi, uye kusumbula ku nzubu pawafika. To, tshiena ngakuila mairie to. Installation wa ma poubelle, ça fait partie des recommandations itutu benza ku mu rapport wetu, mais aussi mutudi bamanya bonso kudi ville wetu udi ne tshia ku augmenter capacite kende technique, tudi ne tshia kuikala ne machine a tshiambula mutudi mua kubikila mu tshiluba pa tshiotshio tshiambula mbondi anyi tshiambula manyanu, tshiambula bukoya anyi manyanu mu tshimenga tshietu. Mashinyi au kaenaku to. Qu'est-ce qui est difficile? Avuku bintu bitu binyanguka, mashinyi akunyanguka. Mais on peut renouveler, monsieur le journaliste. Comme vous le constatez, il y a des caniveaux érigés partout. Tshimenga tshijima tshidi traversé par des caniveaux. Est-ce que bantu nebikale bela anu manyanu mu ma caniveaux amue? Est-ce que non, non. Il faut tuikale ne machine adi ambula manyanu, machine adi apatula bukoya mu ma caniveaux. Parce que moi je ne vois pas pourquoi bantu badi bafuta taxe pour environnement. Il faut que l'on cherche aussi à savoir. Batu bafuta taxe pour environnement, udi collecté par DGK, udi collecté par mairie, udi collecté par division dia environnement. Pinge taxe au udi wenza tshinganyi? Wewe mu circuler mu tshimenga tshietu tshia Kananga, udi upeta bumbusha bukoya mu canal, bateka ku luseke lua canal, udi uboya nganyi? C'est aussi une occasion wa ku redynamiser, wa ku renforcer kudi service wa salubrité wa mairie wetu wa Kananga, mais aussi tudi ne hygiène. Si souvent ba agent ba hygiène badi bapita ku ma ONG bua kutangila nudi ne nkumba, pourquoi badi baya anu ku ma ONG? Pourquoi kabena biabu mua kuenda mu tshimenga bua kumanya ne bantu badi ne nkumba manyanu mene badi basumbula penyi? Donc notre pays, Service notre aux province Yes, nous a avons tous les services qu'il faut. Et puis, bantu mena badimbula Allez, makati vas-y, nous avons makuta dit- makuta des fois, Vraiment. même si nous disons que makuta nka ena bunto, mais badi bakufuta na, enze kuna nshe mudimu, mudimu bakufutshila makuta au, en attendant que ulu kupeta abunte, kuikala ni pléthore wa ma service, ka yenze mudimu wa auto. Donc, il faut redynamiser, il faut coordonner les actions, parce que insalubrité, il faut une coordination. Mairie nkayende ke nukumbana to. Voilà. Mairie uji, il faut les différents Mairie services uji kwa nzikala ya mukumba jindi environnement. compétence yenu. Les communes, idi ya chakutwala appui wa wai ku mairie, parce que ba bourgmestre badi ba représenter maire de la ville. Muchime, il faut tout sentir que ba bourgmestre badi benza mudimu. Et non kuingila mu kudi taxe sur étalage, kuingila mu rétrocession. Mais travailler aussi, travailler Voilà. aussi, appuyer L'initiative wa mfumu kananga mankenda, kananga kikala mankenda miaba yonso. Voilà, biumvuike bimpe menemene mamu Irene Mbombo. Wewe. Ndi mani bua point eu tutimanyine muaba eu bualu bua ne tudi binjila ngondo mujima anji kukumbana tumuna ku bipete. Wewe. Tutekemene bipete bimpe bualu bua ne mikanda yonso idi ipatuka société civile kavua mudiimplique mushindu unudi badiimplique eu to. Wewe. Apa ndi mani bebe kabiyi bikumbana to ne nuenu bonso ne mairie tunuele mu tshisaka tshimue bua kuamba ne kanuena batuambuluishe to. Bua mpindieu tuanji kuindila bipeta litupingana kabidi pa plateau apa bua kukuakidila kabidi kukuela nkonko bilondeshela mushindu wikale malu mene. Vraiment, ndi mu comprendre souci webe. Parce que souci webe wani bipete bikala probant. Bishilangane Souci ne webe wani bia musangu uye mushale. kulenga ni bianza bishindai pa bidi bitangila mana kananga mankenda. Mankenda, voilà. Kadi uye ku comprendre ni tudi bamanye tshikondo tshitu bualu bubangisha. Mais tshikondo tshidi bujika, on ne connaît pas toujours. C'est un processus. Et puis, il n'y a pas la brutalité wa twetu kuteka mu bualu ebu, mu dipata dia bantu mu njila, anyi mu dibumbula dia ma kiosque to. C'est un processus. C'est ainsi que wa kumona babapesha mémorandum wa un mois. Tout comme udi mua kumvua ni, on a repoussé ce mémorandum d'une semaine ou de 2 semaines. Kadi ele diamba ni faiblesse to mu administration, ni faiblesse to mu prise de décision. Nyonso bidi mua kuenzeka, c'est afin que tout le monde se conforme. Kakuena muaba eu udi mukina mukuabu to. Mairie ki mukina badi bapanyisha mu njila to. Mairie ki mukina badi benza ma kiosque to. Mais tshionso tshitudi tukeba mbulongama, tshitudi tukeba ntshani sécurité wa bantu ikala assuré kudi jour ikala mituma kule ni bamwena mwabu. Voilà. C'est un peu ça. Voilà. Donc, pour que le moussa pour moi, on peut aussi se retrouver dans un même sac, mais dès que là, on fait un peu de mishilangana, mais oui, on dit Non, qu'on bah, est il y a un dans échec. Mais nous, on est là pour accompagner, pour appuyer l'autorité publique dans la réalisation de ces politiques. Donc, on n'est pas là pour s'ériger en chien et chat, non. On est là pour accompagner. C'est un peu ça. Voilà. Bana ni balondi ba Mbuta Tshiminyi officiel, bivua disanka dia bungi bua tuetu kumwenzela bulongolo diebu. Pa plateau wetu tukutuakidila mamu Irene Mbombo, mulombodi wa cadre de concertation urbaine ka société civile, munda mwa tshimenyi tshia Kananga, dina dia mema Sage Mbuta Tshiminyi, kamera bambulishi kudi Therese Bwinga ne Willy Chipamba. Mamu Irene, ndi nkupia njila tuasikidi. Nkwela.